Tatou Tapua'i I le atua. Amuia I lātou mononofo I lo fale. Lātou te vivi I pēa I a te oe. Amuia le tangata lo I a te oe lo na malosi. Wala wayo lātou loto ia. Tatou a mata I le talo. A nganga pa iae, a fio mai la mo fio e wha atua ia te I mātou. Wha pa ia ma wha ma maru mai e la mo fio le nei Sauniga. Ina ia mātou ona tango fia I le awa ma le wha e tete. Mātou te tau te tala ma le wha maoni I la mo fio. Mātou te mana o mia oelo mātou wali ie. Wa o la o fio lo mātou surfa inga. Ma le mapusanga sili. I le swafa o Yesu ke wiso. Amene. Tatou vivi I le tua I le pese wa Sauniga. Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, mali ngangana wha Peritania.
Ua o fatua tua i le atua le tama, o le ona le marosi malava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o fatua tua fo i a Yesu Keriso o lo na alo e to tasi o lo Tatou Alii. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le Tapua'i. O le na pua ngā tia i le pule a pontia o Pilato, sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia, na o ifo I se oli, o le aso tolu na toe tū mai aina I e uoti, na fioa I le langi, o lo wanofo o ia I le tuta matau o le atua le tama, o le eona le marosi umalava, o le atoe fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai uoti, o fatua tua I le anganga Paia, o fatua tua I le kalesia Paia e au fia ainu uma. I le male mafutanga le au Paia, ma le whamangaloina o ansala, ma le toe o la mai o le tino o le tangata, I le male ola e whapavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You sit in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Amen. Tatou talo. Lo mātou whāwhawhunga te tāloi. O oe o lo mātou sulwhainga. O oe o lo mātou mālolonga. O oe o le olo māwalunga mātou te sulu whai atuai. E maua whai lo mātou while mū mai a te oe. O lo lima, lo a ao e malos, e mamana, e whātau nui na whai o le while mū. Le taimi o le vai tau o lo mātou nei o langa. E te sila fia I mātou taito tas. E ui lava ina tuli loa le whili a te I mātou. I pua ngā mawhaingta. A e Sauniga pe lava e la awo fio le ala. Mātou te watuai I a te oe. Ma e tai ai I mātou I le while mū. O le matango fio la awo fio. Whawhitai lo mātou tamapa ia. A wāre ne iaso matango fie. Le nei wa mātou tau le maina I le fia ma le anganga whawhitai. Le ai se tasio I mātou le nei tu la. E le oiloa la wa fio I au ngā ruenga.
I le whtaiai ma le mawhtanga. O le nofo i le wha tua ma la awhio. Mātou te tatalo lo mātou ta mā Paia. Le nganga whawhtai i la awhio. A walo ngā lue pe lava la awhio. O lo whetalai pe lava la awhio. I loto mā nganga o tangata. Lo mātou ta mā Paia. Ma eu la awhio. Le taimi o le vevela mai o puapunga. Le ai o se ngalu e le eu si tai lo si ufonga. So se savili fo i lava. E te vavao i lo lātou leanga i a te i mātou. E te pui pui i a te i mātou, aua i mātou o na ta whea. Ia mi o wha le tonu le tua o le fili. E ave ese mai ai i mātou mai te tonu o le vai o le file mu. A o mātou o na mā lolo ai. Whawhitai le nei tu la. I loa nganga Paia i le mafuta mai a te i mātou. O lo ia tai ma whautua ina lo mātou ne iola. Whawhitai le lofa ma le anga le lei. Opo whala e au. E te ufi ai a te i mātou. Whawhitai le mano lawa fio. E te whaalava i o mātou manua i te tonu i a te i mātou. Mau fiofi ai le isi mai. E vi ia o lawa fio. A walo wanga lofa maro wanga le lei. Mai le amatanga. Se yo o mai lava i le ni yaso. Male lumana i lo mātou tamā Paia. Le atua lo mātou tamā. O mea ai ua e foai. Whawhitai i lo wanga lofa maro wanga le lei. Tausi ai lo mātou wola. Mau ai le malosi o mātou tino. Whawhitai i la hawa fio. Whawhitai i le sami. I mea ai wa e foai mai mo i mātou. Ia vi ia lava oe lo mātou tamai whaavau lava. Whawhitai le ea o mātou mana vaina. E vi ia lava oe whaavau lo mātou tamai. Le tua lo mātou tamai. Whawhitai i la hawa fio i lo mana vailua ina. I Alii i matamai tā i fo mai. Le ngaruenga fitar i le au Atua ma le pō. Foa i ate i lātou le malosi. Foa i pēa i ate i lātou le atamai. Le whainga tālo lātou o na iai. Le tualo e si la fia i lātou taito tas. Ia maua i lātou se malolonga. Whawhitai i lo wanga lofa manu wanga le lei. Iau au whainga ruenga te tofi. Iau wharupenga mo wharitua. Wasenga iau au mo wharitua. Foha i ate i lātou le atamai. Foha i ate i lātou le mana o lawa fio. Lātou te fola i na ailo finangalo. I lea i tū ma le i tū. Mātou te whawhitai a lawa fio. A wale ne yaso wa mawhai e mātou on te tala o a wawhionga Paia. Mātou te whaitau i ai. Le ngata lea mātou te Tapua'i atu i lawa fio. E vi ia lava oi ono Yesu Keriso. I le alofa ma le anga le lei muti vale o lawa fio. Whawhitai mo na i o mātou mātua. Fua i ate i lātou le malosi. Tino malolo ina. Ta whea mala le tuolo mātou tamā. Whawhitai lo wanga li lei. Whawhitai le loa tāua lo e foai. Le nei wa mātou na tausi lo mātou tamā Paia. Mea lo fasili ma i ate oe. E vi ia lava oe whaavavau lava. Whawhitai lo mātou tamā Paia. I lo tali aina o re tangata angsala. Sāru ese mai i ate oe. Awa mātala au le lofa o lawa fio. Le nei mātou te whawhitai ma vivi i atuai. I le mātango fio le siri ese. O lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Whawhitai au ngā ruenga mamana. Whawhitai au foa fuanga.
Whaafitai le si o si o manga. Le atua lo mātou ta māpa ia. Mātou te sā vari mai i la awafio. Wao mātou te se ma wha le tonu. O anga sala ua whaia ma le iloa. O anga sala fo i lo mātou ta mātou te le o iloa. Le atua lo mātou ta mā oe o le wha masino sili. E te sā ili ia te i mātou. E wha mauni fo i lau wha i unga. Wha mole, wha ma wha ngalo ia te i mātou. Mātou te wala au i la awu fio. Lo mātou wha te mala i le vāma la awu fio. Alo whangia o mātou vai vainga. Fua i mai a te i mātou le mālosi. Whagangana pe lava e la awu fio i mātou. I taimi umalava o le neola. Vi ia oe wha wa lava. O ang sala masasei le vāo mātua. Alo whangia i mātou i le nou. Wa e whapopoi nai o asu e tele mo lo mātou ni ola. Le atua lo mātou ta māpa ia. O ang sala uma le atua o mātou na ngā tia te tonu. Mātou te tui nātu i la awo fio ma le anganga. Wha mole wha mama i a te i mātou. Le aso mātou wha ta mala lo mātou wali ie. I le vā malawu fio. Wha mole. Wha ngalo i a te i mātou. E se senga le tua i o mātou nei te ngata. Alo whangia i mātou. Le ngana o mātou o na whao ngā ina. Ave ese mai o le ita i a te i mātou i lo malos. A o mai i a te i mātou i le anga malu. Le tua lo mātou ta māpa ia. Pui mai a te i mātou ma iang sala. I whao so songa ma tof tu fonga le whili. Au mai e lawa fio lo wanganga. E wha tasi ma i mātou. Lo mātou te talo le tua lo mātou ta māpa ia i mana onga. Alo whangia se o mātou watunu o Samoa. I lana whainga malo. Alo whangia lo lātou tau mwhai. Mai lava i le ulu o le malo. Se iau o mai i le pale mia o le ka peneta ma le pale mene. O matai lo mātou ta māpa ia. Fisosoani lo lātou manatu vai. Fua ia te i lātou le atamai ma le malosi. Ai mai se au ngā ruenga le li ie. Peo ne e vala au ina ai o whaife au. Lātou te tausi nuu a wala abu fio malau whitalainga. Ia whawhanga i le lafu mā moe. Fisosoani mo i lātou. Fisosoani mo wharitua. Alo whangia lo lātou tamu whai le o lātiai. Alo whangia i lātou i puapua ngā mwhaingtā. E whaafitai ia i mtof te whonga. Whao so songa le li o le nei lalo langi. Lo mātou ta māpa ia. E tui nātu i laua whio Amerika Samoa ma Manua. Le laua whainga malo ina ia ngānuru e pēr i le wha maoni. Fua i o le malosi. Fua i o le soifua la le lei. I le kovana ma le mamalu o le pulenga. Pui manutia i a te i lātou. Manua fo i ma le whainga malo i le Tapua'i. Fua i a te i lātou o le Manuia. Lo mātou ta māpa ia. E tui nātu i laua whio nisi o mātua. Tangi ma iala ona o le whanau wa tu ua o ainga ai whai o le loto o le tamaititi. Tai mai i a te i lātou. Pui a te i lātou po whea lava o iai le nei tu la. Alofa ngia i lātou i le alofa mareanga le nei o la au whio. Atua i mamana o ngā lilo te tonu i a te i mātou. E peo ne si la fia lo mātou ta māpa ia. Le wha mai, pe ua pule sa wai le to tele lo mātou ta mā. Mātou te wala au i la au whio. Mana tua i mātou ma i lātou. I le fina ngalo le lofa mareanga le lei. Lo mātou ta māpa ia. O lea la mātou ne tano. O nisi o mea o esi la fia. I leo tāua ina le mātou talo. E au lea mai ai e mātou o se Manuia. Whaia lea i la awa whio. I le nei tu la mātai au.
I le suafa o Iesu Keriso. Mātou te ola ma Manuia ai. Amen. Tatou pepese atu I le atua I le viinga o Sauniga. Whaitawina o a fionga Paia le Atua. Ngangana wha Peritania. Whare tua ia soli ulale sua. Ngangana wha Samoa. Sunga I la wao. Tui la epa wha whitai sua. Whaitawina o a fionga Paia le Atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Psalm 18, verses 1 to 19. Let us hear the word of God. I love you, O Lord, my strength.
The Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. My rock in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. I call upon the Lord, who is worthy to be praised, so I shall be saved from my enemies. The cords of death encompassed me, the torrents of perdition assailed me. The cords of Sheol entangled me, the snares of death confronted me. In my distress, I called upon the Lord. To my God, I cried for help. From his temple, he heard my voice, and my cry to him reached his ears. Then the earth reeled and rocked. The foundations also of the mountains trembled and quaked, because he was angry. Smoke went up from his nostrils, and devouring fire from his mouth, and glowing coals flamed forth from him. He piled the heavens and came down. Thick darkness was under his feet. He rode on a cherub and flew. He came swiftly upon the wings of the wind. He made darkness his covering around him, his canopy thick clouds dark with water. Out of brightness before him there broke through the clouds hailstones and coals of fire. The Lord also thundered in the heavens, and the Most High uttered his voice. And he sent out his arrows and scattered them. He flashed forth lightnings and routed them. Then the channels of the sea were seen, and the foundations of the world were laid bare at your rebuke, O Lord, at the blast of the breath of his nostrils. He reached down from on high. He took me. He drew me out of mighty waters. He delivered me from my strong enemy and from those who hated me, for they were too mighty for me. They confronted me in the day of calamity, but the Lord was my support. He brought me out into a broad place. He delivered me, and he delighted in me. O le whetawina wa fionga Paia alu Tatou Alii I le ngangana Samoa, mo mai le whenga Tapua'i, mai le lautusi o le salamo. Lautusi o le salamo e se furu ma le walu, a matar whaitau mai le whai upuamua, ia e whaangata mai I le whai upu se furu ma le iwa. Lautusi o le salamo, se furu ma le walu, whaitau mai I le whai upuamua, ia whaangata mai I le whai upu se furu ma le iwa. Whaafonga maia I le whaitauina o a whiong Paia alo Tatou. Leli ie, lo malosi, o te alofa lava ia te oe. O le alii o lo papaia, ma lo olo, ma lo whaola. O lo atua, o lo papa, o te whaatua ia te ia. O lo tarita, ma le nifo o lo uola tanga. O lo olo maualunga. O te wala au I le alii, e tatau o na vi ia o ia. O lea e whaolai nā iau, I e waita mai I a te au. Na si o mia au I mai lei e oti ai. Na whaamatautia fo iau, e tā whenga a e ulawa vale. Na si o mia au I mai lei a se oli, na o lumanai o mata sele a le oti. O na ovara au atu ai lea I le alii I lo upuapuanga, ma o alanga atu I lo uatua. Na whaafafonga mai o ia I lo na malu I lo leo. Na o atu ia te ia la alanga I o na lava fafonga. O na luluina ai lea ma mafui e le lalolangi. Ua nga tete fo I whaavai o maunga. Ua luluina I la tou. A wā ua tu asa lava o ia.
Wa lua e le asu i ona ponga isu. O le afi mai lona fofonga ua maa ai lea. Ua mu ai malalaola. Na lo uifo e ia le langi ma fio ifo. O le pongi sa fo i sai lalo ona a au. Na ti e ia i le kerupi ma ua lele. Na lele ia i apa au o le matangi. Na faia e ia le pouliuli ma mea e lilo ai o ia. O lona pitanga ua si o mia ai o ia. O le vai pouliuli a o uliuli o le langi. Na mawai e se atu o anao, ona o le pupula na i ona luma. O ua toa ma malala ola o le afi. Na faitili fo i le alii mai le langi. Na tulei ifo e le sili ese o lona si ufofonga. O ua toa ma malala ola o le afi. Na fana atu e ia ana ufa na fana ma fata ape ia te ilatou. Ma ana wila e tele ua tuli ai ia te ilatou. O nei loa atu ai lea o iti vai, o liti vai. Wa ali mai ai fa avai o le lalolangi i laua o inga le ali ie. O le mapunga ta mai o fofonga. Wa ia apa mai lona ao mai lunga matango ia teau. Wa ia faaya ia teau ai vai tele. Wa ia la vea i mai ia teau ai le tangata malosi na ita mai. Ma e na ino ia teau. A wa na sili lo latu malosi i lo. Na latu lumana iau i le aso o lo malaya. A o leli, o ia na o whaalongolongo i ai. O ia au mai au i le mea lau tele. O ia la vea i a teau. A wa o fina ngalo alofa mai o ia i a teau. Whamunia tele mai le atua i le whaitawina o ana fionga Paia. Nei se iau o le whaavavau lawa. Amen. O le launga i le suafa manu malo o le atua le tama. Le atua le alo. Le atua le anganga Paia. Au e tā pena sa moa mo lau whai ngā malanga i le neiva yaso. Le a fo i se tō wha wa e ainga. Wa le tau si aina. A vea ia o le whai upo se furumariwa e whai e wha tonu folau wai. Ia tau nuu wai i le Manuia o tā penanga o le neiva yaso. Wa ia au mai au i le mea lau le tele. Wa ia la vea i fo i mai a tea. Wa ua fina ngalo lofa mai i le atua i a tea. Mo lau si la fia. O le tā ua tele o le nei salamo. Ua fafonga ai le vi inga o le atua e tā vita. I lona nganga whaafutai. I le laveai, ma le tali sa paia e le atua o lana whaatangi ula. A o si o mia tā vita. I pua ngā, ma le 5 malosi o saulu. O se pese a tā vita, ua whaaya e a malo. Aele o se osi to i lalo. Ua wha maumawina fo'i i le tusi a le perfeta o Samuelu. Samuelu mua o lo iaitus tu singa i whapea. O le tala i le soifuanga o Tavita. Aele i pale mai i le tupu o Israelu. Samuelu e lua. O lo whamatala i nai le taimi tāua ua tupu Tavita mo Israelu. O lo tu sia fo i tala anga o le perfeta o Samuelu. Ma tala anga fo i le tupu anga mai o Saulo. Ma tupu o Israel. Samuelu o le perfeta. Filifilia e le tua. E wha wina
Saulo matavita. Ona o le tāua tele o le ola po le soifua o tavita. Mai lava I lona tā lavou. Lea ua tu sia I le tusia le perfeto Samuelu. Mua ma le lua. Ngata mai I le salamo I se fulu marvalu. O le matua e whapea. Pese a tavita. Ona o le aso sa e whenga I tonu lava. Aso sa o tupulanga. E le lei lava le pala ai o la umi. To I loa fo I le loto maulalo. Ma le matau I le atua. E fefe le loto. Ina ne I toto ulio o na lima. Awa e le ai lava se la fitanga I lalo ifo le la. E le lilo I le silafanga a le atua. Manuia fo I le wala aua tā vita mo se fesua soani. Ina ia puipuia o ia mai I wha masinonga o le fili o lo tuli loina I a te ia. Pau lava le sa tonga o tā vita. Wana o le tua. Mautino le leie tā vita. Wana o le atua lava o te mapu ma malolo iai. Fafafonga foi upo le pesi a tavita. Leli ie lo umarosi o te alofa ia te oe. O le alii o lo papaia ma lo olo ma lo ufaola. O lo uatua o lo papa. O te whaatua tua ia te ia. O lo utalita ma le nifo o lo uoratanga. O lo olo maualunga. O te wala au I le alii. E te tau o na vi ia o ia. O lea e whaorei na ia au. Ye waita mai I a te au. O le pese I le taimi o whainga tā. Bevesi mai o puapua ngā ma whaalawe lawe. Wā tāta mai o le vanu o le pongsa. O le oti. Whalonga fo I le whatu pese. Ua o mai le taimi. Ua whaafisa ngai. Ma ua si o mio ia e le oti ma puapua ngā. Whamanatu mai e tā vita. Le mai lei sei a le fili. Tā whianga a e ulawa vale. Mai lei o se oli. Mata sele o le oti. E oti ai o ia. Taimi o le ito o tangata I a tā vita. Ma le tama whai o Saulo ina ia whaato I lalo tā vita. Ua le ngata la I le ola tama whai o tā vita I a anga tonu ona sā I le whiaua le atua. A e whili vaa lava ma le sā o whili. Tupulanga sā moa. E I loa lo whatu I le alofa. I le anga malu ma le maulano. A whai fo I olo whetalai le tua le tupulanga sa moae. Aua te tau I masui. A lofa I le tua. Ua langona e tā vita. Wa oi le tali malo o puapua ngā I a te ia. Manatu loa. Leli I. A lofa ngia o puapua ngā. Ma whainga tā. Ona tali mai lea o le atua I a te ia. Ua tali mai ua whapea wa lulu wina le larolangi. I le mafue. O whawai maunga fōi uanga tete. Ua lulu wina o I lātou ona toa sā I lea o le ri. Toi tali tā vita le taimi o pong sā. Mai ua aluae o le asu. Iona po ngā isu. O le afi, mai rona fafonga. Ua mama ai lea. Ua mu mai malalaola. Nana lo wifo ia le langi ma fio ifo. I le pongsa fo I sai lalo
Iona au. Na tie ia i kiripi. Ma ua lele. Na lele ia i apa au o re matanga. Po rea lava lo langona o le maalosi mai o le fili ma ona whainga tā i a te oe. E whaatalinga turi lau whaalongo, e whaangungu lau tautala, whaatpō lau vaai, e sila fia lava e le tua oe. Le alofa nā ma le angare leo le tua pe ona pui ai i tā vita. E moni lava. E moe i Manuia e ta oto mai foi. Male malaya. E whawhetai ai i le tua. Ona o le sili eso o lona alofa. O le taimi tonu lava lea. Na ave ese mai ai o tā vita mai lona ainga. Tele mea wa leiloa. Wale ai i sona malu puia. Leiloa lona tala vau. Leiloa lona ainga. O lana matata. O lana aia. Le whea ngai mare au whatua tua le atua i le aso ma le aso. O mea umalava sa ia te ia. I lana whaitau. Ua te whea. A wana o ia lava ma le atua. I le nei lava taipu. E ui lava i nei maulu i tau i le olanga. Sa alofa pe lava tā vita i le atua. Ua sili atu i a tā vita le atua na iona puapua ngā mawhainta. Mauti noa le lei e tā vita i le whātua tua o le alii o lo whaa mui moe. Sa moai le atunu tofi. E leo le awala e lea ua toi whaia mai e le tua ina ia toi tuu i tā ua i tonu o le vai tafe le mo. Toi fotua i o lo tā ua whainga malanga i le manusi. I le sao le whātua tua. E leo le awala e lea ua toi au mai ai e le tua. Atu nuu sa o tā ua polonga ai e toi wha vai ma toi wha fau. Ma toi wha le leo mea sa la tau wha le anga ina. Ona o oe o le penina le tua Samoa. Pe ona whai o le whina ngalo le tua. Ua whio mai le nganga pa i e papati soina i Tatou. Ma le li i whaola Jesu Kiriso. Samoae. Whawhawhonga i a tāvita. Na langina le pese whātusa matau tia o le atua. Ua whātusa e tāvita le atua o lona papa e malu ai. Ma wha lango i ai. O le olo e sao ai. Ma le whaola e ola ai. Na ia tai i tāvita i le nofoanga e sao ai. Ma lofa ai i lana au auna. E pui le tua ia te oe. Ma wha ofu o manua ne i ali. O wha i longa ni nao lo tātou o tua alofa. E iai lava le wā mua, tā te mā lolo ai. O le ata o le tangata i loa o na whawhataia le tua. Tali mā lo le lofa ma le anga le lei mai a te ia. Alofa, ma le loto, ma le anganga a toa. O sawa onga la mo tātou le ne yasu. E te tau na tātou whawhitaia le tua, ono o mele lei uaia o na whaia mo i tātou. I le aso, ma le aso. O le loto whawhitai, o le avatu lea i le tua, o lana vi inga e te tauai. Uaia au mai au i le mea lau lei. Uaia la vea i a tea. A wā ua whina ngalo alofa mai o le li i a tea. Ua saunia e le tua le lau ele fau Samoa. E te mā lo iai. David's song
This is very special psalm. The psalm of gratitude for deliverance and victory. Psalm tells us the magnificent love of God. This is the sure way to be delivered surrounding evil, is to call upon God for help. It is here in the book of Psalms. It is also in a part of the Bible that we call the book of Samuel. 1 Samuel tells the story of David before he became a king of Israel. 2 Samuel tells the story of David after he became a king. Also tells the story about Samuel's life. Perhaps the story was Samuel anointing David as king of Israel. Later, there was a story about David playing harps for King Saul. Here the part of these Psalms, the Psalm 18, David who wrote this psalm of praise to the Lord, praise for giving deliverance and protector. These words tells us the story of heartbroken of David, who spoke to the Lord the words of his songs in the day that the Lord who delivered him from the hands of all his enemies and from the strong hand of Saul. I will love you, Lord. This is what is triumphant declaration made in season of great triumph for the Lord. It is true that David decided to love God, but even more true that he simply felt compelled to love God who delivered him so wonderfully. Since he was taken away from the sheepfold and anointing to be the future king of Israel, David had lived in a good life last 20 years. And as a man who had lost everything, he lost his safety. He lost his youth. He lost his family. He lost his career. He lost his rights. He lost his connection with the covenant people of God. He lost his comforts. And at times, he even lost his close relationship with God. Despite all, he remained steadfast to the Lord and God in his timing, delivering him and fulfilled the long ago promise of his anointing. My God, my strength, in whom I will trust. David knew the triumph of God's strength over the long trail. Many people fall under the short length because they do not want to extend their trust in God because of the power of the enemy. The fact that David saw his God as his strength reminds us of the promise later expressed through Paul. Be strong in the Lord and in the power of his might. My shield and the horn of my salvation, my stronghold. As David piles honoring names for God upon honoring for his service, we get the feeling of a flood of praise and emotions from David. He can't say enough about who God is and the great things he has done for us. How about you? It is revealing that David can speak so powerfully about who God is and what God has done for him. The youth of Samoa and the whole entire world. Times life is not on our side. We may running away because of the powers of the enemies.
persuade us away from the will of God, and lead us into destructions. Stand firmly. Your heart is made known to God. Let's listen to what David is saying. 9 times he called God his strength, the one that empowered him to strive against and defeat his enemies, his rock, which indicates a place of shelter, safety, and a secure standing, his fortress, a place of strength and safety, his deliverer, the one who made a way for escape, especially David. His God, my strong God, not only the object of my adoration, but he who puts strength in my soul. His strength, but this uses in different times as we go. It will strengthen us as we see failure comes in our way. His shield, who defends both his head and his heart. His horn, meaning his strength and defense, his power and might. Lastly, his stronghold, his high tower, refuge, where he could see any enemy from great distance and be protected from the adversary. The conclusions for us today is this. When David describes help coming to him through earthquakes, thunder, storm, and lightning, he clearly used the poet image from the way God delivered Israel from Egypt at Mount Sinai and during a time Canaan under Joshua. With the merciful you will show yourself merciful, Lord. David understood a basic principle of God's dealing with men, that God often treats a man in the same way the man treats others. Love. Jesus explained this principle very well and clear. Very, very, and surely I tell you, judge not, because God will judge you accordingly what you measure. Human nature wants us to be little, but that's our only doubts. David reminds us today, while you're running away from the enemies, instead of worry and fear, running with the praise of God. God, I love you. God, I love you. I'll give it an invitation today. Are you still running from your enemies? Are you still silent from your enemies? Do you know the plan that the enemy has for you is harmful? I'll encourage you right now to open up your heart to Christ and let him be the stronghold of your life. Let him be the high tower, and you'll promise to forgive all your unrighteousness. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all and keeps you. In Jesus' name, amen.
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Ia e whamei upo pese o Iesu o na mātou la fitanga ia wha. Au la tā vita, o le atua, o lo papa, o lo worotanga, o te mapu ai i puapuanga. Whaftai le upu o fola o le nei asa, whai au masui o le whaiwhi au nei, o le kāresia si ufonga o le tai a fau. Ia, ma le mamalu o le au whainga ruenga o lo whapea o na tima i atu, le mamalu o le atu nuu i aso taitasi o le vai aso. Mātou te mo le tuele ngang whaaftai sa moa, ia e meise lava i tātou sa mawhai o no tātou whaitapua inga whaatasi le nei aso. Mo le atu le whaaftai maaro le fola Manuia, ia mahalo fo i le Soifua Manuia, ana le sea noa le atua, tātou te leo penei. Ia o le ngang whaaftai lea, ia e whaaftai atuai, ia e tusa o Lotu awen mai le amatanga o le Sauniga, o le titilo atu le taimi, ia ua tasi le tūlā ma le 3 minute, ia le umi o le tātou Sauniga o le nei aso, me le ia malo le lava pale, whaaftai fo i le whaatotoa, se le ia le tātou umi, ia i le upo le atua, ia ino le tātou fia i meo le lalolangi. Nei whaaftai, i taimi, i ona taimi tāua, ia ua tu ina mai mo i tātou, mo le atu leanga whaaftai, i lau sunga i le whaiwhi au, ia ona o le Soifua tapena, o le saili, ia whionga le atua, ia ua lava le tō matawina, o Samoa iso se tafa o le nei ke lope pi o le whamui moe lava lea o le nei kālesia, ia ona o whainga fau, ma le alunga o le lalulangi o lo iai i le temi nei. Ia le mwhai o na ngata la mātou tautua i tutonu o se potu, po se fale, po le ia mwhai o na lele atu, le upu o le atua, ma so se mea iso se tafa o le nei ke lope, e pi o le wha moe le nā, ia o le nei au Lotu, ma le nei kāresia. E whaftai atu fo i le tātou kāresia, i o tātou kāresia o lo au mau solo i le nei atu nu, o lo mwhai o na mō maritaimi e wha fonga mai, ia, ma Tapua'i mai. Ni la vai tūlā, ia, whai ei o lo leo tūlau, ia, whai mafonga tau munu tunga na whaiwhi au, Samuelu mai mātou uma, ia, mātou te mone tuelenga whaftai Samoa, ia, tusa o lo taimi whaavanoina tātou te Tapua'i whaatasi. Ia, whapele masa mātou tala Samuel whai lavo on whaangaloina, ia a mātou paanga masani, o lātou recordings, o lo mwhai o no mātou whaangaina, ia Atua ia vi inga o le tua e ala i pesenga ma vi inga mai le kāresia le whakasa i Hutt Valley mai New Zealand ia pi ona ia le amata Lotu o lo mātou whaangaina ia susata i tasi e whapefo en mone atu ranga whaftai i le kāresia e whakasa ia mai tula ele ia e pe ona lātou suina le pese ele lei mea uma ia o lātou si ufonga mātango fie o lātou whaiwalo filima, ia o whapea o nau mātou whaangaina i le asa ma le asa. E anta fo i lea, ia o le pese sa Sauniga, e le au whai pese e whaka asa ma le whioanga o pango, e Amerika Samoa, o lo ua lofa e sili lava lea. Ia, ma le au whai pese tu whaatasi le lalolangi po le Samoa Cyber Acquire, ia, ia i le li o le tupu, whaau unga mātou tia, ia i le pese le nā sa mātou whaangaina Iesu le lafitanga ia wha ia e pei o na umātu nei. Ia ma le pese muli o lo mātou wha uma ia mātou porkalame o sa te tasi e te penaina e le Malua Theological College Acquire ia le pese ua whaingoina ia tūma mai oe e wha mai e mātou porkalame. O ia vaenga uma tātou te vi ia aile atua ia ona o tāleni, ia ele ngata o fufonga, o si ufonga mātango fie, o le tāina o la au, ia ma le tuina i lunga o pengata whailangi, ia mawhai o na whaalongolongo iai, ia le lalolangi atoa o Samoa, iso se tafone ni ke lope. Wha umatu whapea matu tala, tai awa ena, wha awa upea, ia le tautua, a le nei e kālesia, marana mai whaingaluenga, o le leitio wha salalau, tautua i nai, ia e Lotu Paia ma Lotu mamalu, ia i aso uma o le vai aso. Le winga lea o le mātou tala inga,
le ngata o le whaalenganga, whaale tino, le mawhauwhau, ia mwhai o no mātou pai i vāenga uma, o le mea lofa atu ina mai le atua i le tangata soifua, mo mātou tangata. Ola, Manuia tele nei vai aso Samoa, i whi au mga ruenga soifua, mai Manuia. Tatou whai u i le talo. Le li o aue, amu ia le tangata ua wha atua i a te oe. O wae sili le aso e tasi i o Lotu a, i lo le afe. Le whainga malanga alo a inga i le nei aso. Wha tonu folau mai e la ua fio. Ma futa mai oe lo mātou tamā. Lo mātou manua papasili e whaavavau. Whaavavau lava. Ono Jesu Kiriso. Amen.